Бур ӵукнаен, студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Удмуртиын Кун Думалэн ньыль комитетъёсызлэн кивалтӥсьёссы ужазы. Озьы ик Ижкаре вуылӥз Кун Думалэн тӧроез Вячеслав Володин. Со Александр Бречаловен ӵош пумиськылӥз муниципал кылдытэтъёслэн тӧроосынызы. Вераськон пӧртэм пумо пӧрмиз. Быръёнъёсын герӟаськем валатэмъёсын ӵош шараямын вал музъемен шугъяськонъёс, концессионеръёсын кусыпъёс, поселениосты огазеян юанъёс. Нош тазалыкез утёнъя комитетлэн тӧроез Дмитрий Морозов нырысетӥ элькун эмъюртэ вуылӥз. Тодматскиз «Аксион» холдинглэн эм удыслы дасям продукциеныз. Озьы со пумиськонъёс ортчытӥз элькунамы телемедицинаез азинтон ужпумъёсъя но. Шаерысь ивор вӧлмытӥсь ёзъёслэн кивалтӥсьёсынызы пумиськон ортчытӥз Кун Думаысь ивортодэт политикая комитетлэн тӧроез Леонид Левин. Культурая комитетлэн тӧроез Станислав Говорухин кык нунал ужаз Удмуртиын. Со пумиськылӥз творческой интеллигенциен но культурая объектъёсты ортчиз. Со сяна дорамы ужаз инкуазь узырлыкъёсъя комитетлэн тӧроез Михаил Николаев. Кам но Быдь шуръёс вамен выжъёс вылтӥ потон понна дун басьтыны кутскизы. Та пумысен водительёслэн кык пумо кышканъёссы вал: черодъёс кылдозы но дунъёслэн вормонтэм быдӟалазы. Милям съёмочной группамы вуылӥз Кам дуре но ми ас выламы чакламы, кӧня дыр быре. Туж ӧжыт, 2 минут котыр. Автомат лыдӟе машина сярысь иворез, тодоно, дунэз поттэ табло вылэ. 250 манет легковой автомашиналы, бадӟым машинаослы но автобусъёслы 1150 манет. Туж дуно, шуо одӥгъёсыз водительёс, нош мукетъёсыз пусъё: паромез возьман дыр дуногес вал. Чакланъёсъя, выжъёслы кулэяськон бадӟым. Уго шутэтскон нуналъёс куспын гинэ 4700 машина соос вылтӥ ортчиз. Ватсалом на, Камбарка ёросын улӥсьёс понна капчиятонъёс чакламын. Кык толэзь ортчыса, соос понна дунъёсты кулэстозы. Сюресэн герӟаськем мукетыз воштӥськон: Ижысь Москваозь поездэн 3 часлы ӵалякгес вуыны луоз. Та пумысен вераськон мынэ Удмуртия но Россия чугун сюрес огазеяськон куспын, ивортӥз Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь Александр Бречалов. Туннэ Ижевск — Москва фирменной поездлэн сюресэз 17 час кыстӥське, дырез кулэстыны чакламын 14 часозь. Нош туннэ Элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясь ужалоз Каракулино ёросын. Мукет ёросъёсын сямен ик, татын но Каракулиноез азинтон понна валтӥсь ужъёсты пусъён луэ. Со сяна, Александр Бречаловлэн ужан радлыказ ужбергатӥсьёсын пумиськон, соос пӧлын кеч вордӥсь фермеръёсын тодматскон. Лэсьтӥськон уж пӧзе Ижкарысь Ленин урамын. 200 котыр ӧнерчиос 5000 квадрат метр вылын тыршо. Ӵапак со быдӟа луоз реабилитаци центр. Та юртын ар куспын сюрс но ӝыны пиналъёслы эмъюрттэт сётыны чакламын. Татын ик иппотерапия, бассейн, вуэн эмъяськон, галокамера. Нош пиналъёсты выльысь ветлыны дышетоз робот. Центрез ӝутыны кутскизы куинь ар талэсь азьло. Коньдон куинь интыысь вуиз: благотворительный фонд, федерал центр но элькун бюджет. Реабилитаци центр быдэстэмын луыны кулэ сӥзьыл, нош усьтыны чакламын толсуре. 1-тӥ куарусёнэ Удмуртиын 1350 пала дышетонъя учреждениос ӧсъёссэс усьтозы. 600 пала школаос, 600-лэсь уно нылпи садъёс, 100 пала ватсаса тодон-валан сётонъя учреждениос. Элькунысьтымы дышетонъя но наукая министерство ивортэмъя, ваньмыз соос нылпиосты пумитаны дась. Кизнер ёросысь школаос но гужем ӵоже выльдӥськизы, чеберскизы. Ёросэ вуылӥз Юргис Алексеев. Кизнер ёросысь Кармыш школа гужем ӵоже вож-вож луиз. Шӧдӥське татын ужасьёслэн тыршемзы. Пушказ нош ваньмыз чиля. Кизнер ёросын 19 школаос, ваньмыз ик соос пиналъёсты пумитаны дась. Но бадӟым люкетаз 1-тӥ куарусён азьын утялтскон, чеберъян ужъёсты гинэ нуо на ке, кык школаосын лэсьтӥськисьёс куарусён толэзе но тыршозы на. Короленко школаын спортивный зал лэсьтӥськоз, Егульский школаын укноосыз воштӥськозы. Та ужъёсмы быдэстэмын ӧвӧл на, но быдэстомы. Короленко школаысь спортзал ас вакытаз ёросысь одӥгез тужгес но умоен лыдъяськылӥз. Пӧртэм спорт амалъёсъя ёрос ӵошатсконъёс ӵапак татын ортчылӥзы. Но со выльдэмез кулэ каре ини, сое туала куронъёслы тупамон карозы. Физкультурая урокъёс куарусён толэзе кырын ортчылозы, но школаысь классъёс, коридоръёс синмаськымон каремын. Современная школа милям, укноосмы вошъямын, доскаос, интерактивный доскаос, компьютеръёс вань, компьютерный класс вань. Уже вот школа дась, всё, буямын, обновлено всё. Кисьмам емышъёсыныз витё ини Короленкоысь пиналъёсты школа-сад. Дышетсконниез йылпумъясьёсын мерттэм улмопуос но мукет емышо писпуос арлы быдэ шумпотто. Сорта яблони подвозили биологи, учителя. И выпускникъёс на память тани мед туизы, сад каризы. Ветло выпускникъёс, малпало всё равно. Ностальгия по школьным хорошим годам. Школаос мӧзмемын ни кадь нылпи куараослэсь. Кӧня ке нунал ортчыса, шыпыт улӥсь коридоръёс но классъёс выльысь улӟозы, серекъям, вераськем, кырӟан куараосын тырмозы. Шаерамы 180 сюрс пала нылъёс но пиос гужем шутэтскемзы бере выльысь парта сьӧры пуксёзы. Соос пӧлысь 21,5 сюрс палаез нырысьсэ. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарысь Кызьпу арамаын удмурт нылпиос кузёяськизы. Татын кык кылъем нылпиос понна «Нуныкай» центрлэн нырысетӥ пумиськонэз ортчиз. Ӵектослэн кивалтӥсьёсыз, дышетӥсьёс занятиос но шудонъёс пыр люкаськемъёсты центрлэн ужан амалъёсынызы тодматӥзы. Пумиськонлы мылкыд сётӥзы «Камали» студиысь усточиос. Собере пиналъёс арлыдзыя группаосы люкиськыса пӧртэм станциосъя кошкизы: кылэз волятон, киужен вырон, крезьгуръя урок площадкаосы. Та ӧръёсъя ик уж мыноз «Нуныкай» центрын. Таӵе ӵектослэсь кулэлыксэ тросэз анай-атайёс валало. Каръёсын улӥсь удмурт семьяослы анай кылзэс утён секыт сётӥське. Пиналъёс понна пумиськонъёс, кытын соос быгато ваче тодматскыса удмурт кылын вераськыны, туж ӧжыт. Коть кӧня удмуртэн вераськы, ку соос пото адямиос пӧлы, ку пото школае, садике, магазинэ, ӟуч кылын ваньмыз верасько, и мынам тани нылы шуиз: а монэ некин но уг вала, малы мон удмуртэн вераськом, и мон номыр но уг быгаты солы вераны со сярысь. Туннэ Ижкарын удмуртлыкез нылпиослы пыӵатонъя пумиськонъёс радъяло кык кыллыкъя «Билингва» центр но «Анай клуб» огазеяськон. Но соос нырысь ик анай-атайёсын ужало, соослы визь-кенеш, юрттэт сёто. Нош «Нуныкай» центр быдэсак сӥземын нылпиослэсь удмурт кылзэс волятон ужлы, кылтӥрлыксэс узырмытонлы. Тани та нылпиос, кудъёсыз али будо пӧртэм проектъёсын милям, кудъёсыз пумиськылозы котькуд арняе, может, кык пол, «Анай» клубез чакласа, соос быгатозы будыны сыӵе зэмос удмурт интеллигенцие. «Нуныкай» ӵектосэз кылдытонлы мылкыд сётӥз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Ижкарлэн мерлыко ӵектосъя конкурсаз пыриськыса, кичӧлтонэз быдэстыны 100 сюрс манет утыны кылдӥз. «Нуныкай» та ар пумозь ужалоз шуыса чакламын. Но радъясьёсыз сое азьланьтыны луонлыкъёс шедьтыны тыршозы. Кутскыны кулэ. Уг вераськы, что ми всё, толалтэ быдтом, дугдом шуыса. Малы ке шуоно, со кутскыны секыт. Мар ке но кутскиськод, адӟимы ке, со кулэ шуыса, адӟимы ке, со мынэ шуыса. Со, конечно, ми кыӵе ке но луонлыкъёс шедьтыны тыршом, но со азьланьтӥськоз. «Нуныкай» центр ужзэ мытоз 9-тӥ куарусёнэ Ижкарысь Карл Маркс ульчаысь 395 номеро юртын. Отчы удмурт кылын вераськись яке кылэз валась 2 арескысен 9 аресозь пиналъёс ветлыны быгатозы. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. 24 миллион манет вуыны быгатоз Удмуртие гурт клубъёсты выльдыны но ужан тӥрлыкен узырмытыны. Со сярысь вераз культурая но туризмъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Владимир Соловьёв. Со сяна, ужкагазъёс дасямын гурт клубъёсъя федерал программае но. Та дырлы федерал центре тямыс лулчеберет юртъёсъя куронъёс келямын. Соосъя йылпумъянъёс тодмо луозы ни куарусёнэ. Вераны кулэ, туэ гурт клубъёсты выльдон уже 30 миллион манетлэсь ятыр коньдон кутэмын вал. Со сяна, 8 миллион манет вуэмын Сарапулысь но Глазовысь театръёслы. Та дырлы ваньмыз. Нунал ӵоже люкаськем иворъёсын тодматом котьку сямен ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.